Biz öyle bir diyarmız, eñ büyük baylığımız insanlar. Biz eki cenkleşken devlet arasındamız. Parvana! Biz şimal sihrelerniñ yanar közlerinen qavurılğan topraqmız, Gündükuş dağlarnıñ pancalardamız. Qarlı töpeler qarşısında qara taşday topraq. Bizler arian, ürmetlilerniñ yeri. Sesni degil de, sözni yükseltiñ. Afat degil, yağmur çeçeklerni östüre.